lagi kita, udah lama gak mancing bos. Kita mancing bersama Gede Widane alias Donos. Oke bos, di spot sedang mancing. mantap bosku. Air mantap bos. Hujan bos, hujan. Wih, coba bos. Gede aja Rambut deh. Lebih besar zebra. Hancur. Ih, mantap jangkarnya bos. Mantap. Gak sempat kerekam bos. Makan dulu bos. Udah siang. Menu seadanya. Melimpah nak nih. Saya Malika tadi sini. Malika bos. Ikan zebra pilihan. Malika. Nah, lepas bos. Ini udah go deh. Tiga jari dia. Enggak. Jadi mungker-mungkeran Balas lemuk ini. mana nih aja. Mantap bos. Padahal nih. Ikan bosku. Wih, mantap. Parah sih bos, parah. Wih, nah mulai mantap. Semangat lagi bos, semangat. Lanjut lagi. Bos, strike bos. Nih bos, rangkaian kelan diboncos bos. Bos, ini buktinya bos. Mantap.
Itu baru big size. Baru big bos. Gak jari. Mantap, mantap, mantap. Mantap. Lanjut lagi bos. Pulang dulu kita bos, karena sudah sore. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Putra Mancing bos. Ini hasil dari donos. Wih, lumayan. Lumayan, lumayan. Nah, dan ini hasil saya bos. Wih, mantap. Pulang bos, pulang.